l'Aiguillon, à Armand Gouzien. Souvent, las de souffrir, triste, et la mort dans l'âme, le poète renonce à finir son chemin. Tout est sombre. L'hiver a fait le ciel s'enflamme. Son bâton de voyage échappe de sa main. Sur un morceau de roc, il s'assied. Une pie saute à côté de lui dans le champ nu. Là-bas, une louve attentive et famélique épie l'heure où le désespoir va le jeter à bas. Il a plu dans la nuit et la terre est glissante. Le vent chargé de haine avec de sourds frissons siffle d'une façon lugubre et menaçante, et rien n'annonce encore les futures moissons. Dans le brouillard épais et froid où son œil plonge, il voit se dessiner les spectres grimaçants, tout ce qui fut sa joie aux heures de mensonge, dont le timbre a, jadis, fait éveiller nos sens. L'amour à double face, en agitant ses ailes, lui redit les serments oubliés, les aveux tendres qui le faisaient prendre en pitié par celle dont sa main caressait doucement les cheveux. Il lui fait voir comment, après chaque rencontre, il est revenu blême, en pleurs, le front pâli, et la gloire, fantôme ironique, lui montre ses vers avec dédain voués au noir oubli. Il tourne son regard suppliant vers la muse, la compagne, du moins, de ses mauvais destins, mais la muse elle-même est dure et se refuse de courir avec lui les sentiers incertains. Morne alors, et sentant une sourde épouvante, l'envahir et figer dans ses veines le sang, navré, seul, au milieu de la brume mouvante, le poète anxieux s'écrie en gémissant. Dieu bon, est-ce la mort, la fin qui m'arrive? Mes bras ne peuvent plus jusqu'à vous s'élever. Comme un vaisseau perdu, je vais à la dérive, et je ne sais plus vivre, et ne sais plus rêver. Quel était donc mon but, ô malheureuse vie, que je traîne depuis si longtemps avec moi, et comment se nommait la chimère suivie, parmi la solitude inféconde et l'effroi? Crédule, au vert avril de ma fraîche jeunesse, je suis parti chantant. Je disais au sillon, ouvrez-vous et soyez peuplés, que tout renaisse. Le pourpre fascinait mes yeux sous mes haillons. Sans croire la douleur que l'avenir nous garde, j'avançais, libre, heureux, confiant. Mais voici que j'ai pris la pâleur de la lune blafarde, que le souffle cruel de l'hiver m'a transi. Et je marche à présent au hasard, loin des villes, triste objet de mépris pour le dernier passant. J'ai mendié l'amour des femmes les plus viles, de celles qu'on ne peut nommer qu'en frémissant. Je leur parlais ainsi qu'à la Vierge attendue. Je leur disais des mots doux comme les baisers de l'étoile du soir à la rose éperdue. Auréolant d'amour tous ces fronts écrasés. Je mettais sous leurs pieds, ainsi qu'un chien docile, ma fierté, mon courage et tout entier mon cœur. Mais elle, repoussant mon amour imbécile, fuyait en me jetant un long rire moqueur. Et voilà maintenant que la muse elle-même, mon vivace et dernier espoir, pour qui je fus, errant et misérable, aux défaites suprêmes, récompense les maux soufferts par ses refus. Ainsi, je me trompais, à l'aube de la vie, alors que dans mes bras d'enfant je te pressais. Ô lit redoutable et grande, ô mon envie, j'étais un impuissant, rien de plus, je le sais. Ah, puisque l'horizon devant tes pas recule, puisque tu n'as plus rien au cœur et dans le front, roule donc au fossé, fou lâche et ridicule, cadavre dont les loups, demain, se gorgeront. Mais, pendant que déjà le sombre suicide l'enlace dans ses bras, il se redresse, fier, portant dans son esprit et dans son œil lucide l'ardente volonté plus ferme que le fer. Le sang abonde frais et puissant ses tempes,
son cœur ressuscité dans sa poitrine bat, et, pareil aux guerriers des anciennes estampes, il semble provoquer les destins au combat. C'est que, pendant qu'en proie à ses pensées funèbres, il se laissait gagner par l'impure langueur, un envieux Harry dans les froides ténèbres, et bavait sur les pieds de la muse au grand cœur. L'outrage a raffermi son âme chancelante, le découragement, dans un noir tourbillon, passe épouvanté, et l'insulte brûlante la fait bondir ainsi qu'un divin aiguillon. Que le ciel, à présent, déchaîne la tempête, et que la trahison, dans un sauvage effort, rampe à ses pieds, qu'il ait la foudre sur sa tête. Qu'importe, il peut lutter sans terreur. Il est fort, car si nous faiblissons, et si la défaillance arrache de nos mains le luth mélodieux, nous retrouvons soudain l'audace et la vaillance devant un ennemi qu'ont envoyé les dieux. Et quand nous entendons l'heure crépusculaire teinter lugubrement comme un appel au deuil, mieux qu'un sourire ami, c'est toi, sainte colère, qui nous remet au front la couronne d'orgueil.